2017-мӗш ҫултанпа Раҫҫейре чи лайӑх муниципалитет практики конкурс иртет. Ӑна икӗ тапхӑрпа йӗркелеҫҫӗ. Чӑн малтан вырӑнта пултаруллисене палӑртаҫҫӗ. Хӑш хулапа ял лайӑх ӗҫленине кӑтартакан тупӑшӑвӑн регион шайӗнчи пӗтӗмлетӗвне ҫак кунсенче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен шайӗнчи ӑмӑрту тӑватӑ енпе иртрӗ. Улатӑр тӑрӑхӗ виҫӗ номинацире тӑватӑ призлӑ вырӑна йышӑннӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене тата Канашпа Етӗрне, Елчӗкпе Куславкка тӑрӑхӗсене икшер малти вырӑнсем савӑнтарнӑ. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелесси номинацире Етӗрне тата Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ ял тӑрӑхӗсем пӗрремӗш пулнӑ. Шупашкарпа Шӑхасан ял тӑрӑхӗ хула политики, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарасси тата халӑха тивӗҫлӗ пурӑнма майсем туса парасси номинацире никама та хӑйсенчен ирттермен. Районти экономика политики тата вырӑнти хыснапа тухӑҫлӑ усӑ курасси пайра каллех Шупашкар, унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ял тӑрӑхӗ маттуррине палӑртнӑ. Улатӑр тата Канаш районӗнчи Шӑхасан ял тӑрӑхӗ тӗрлӗ наци халӑхӗсен тӑнӑҫлӑхӗпе килӗшӗвне ҫирӗплетессипе лайӑх ӗҫленине кӑтартнӑ. Малти виҫӗ вырӑна йышӑннисене дипломпа пӗрле хавхалантармалла нухрат та парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ.